Hits 100. Oyentes, a continuación 100.9 junto con Smith Dorlas y Subway ta presenta nos entrevista di dia pa awe. Y awe nos ta yama bon bini na juffrouw Lara Kiperi, kende ta diseñador y tambe empresario awo di un producto interesante, unico nos ta haya y esey ta Aruba, moda sostenibel. Lara, m'a bisa un tiki caba di locual bo ta representa. Bon dia, bon bini. Bon dia Aldrich, danki pa oportunidad. Danki pa ta den studio seca nos. Y Lara conta nos, bo a bo ta presentando awe y loke bo a splica mi online ta algo ya caba cu a hala mi atencion. Mi tabata observa algun diseñadornan cu ta trahando t-shirt cu tela di bambu. Doño di Amazon Jeff Bezos a bin cu idea pa no traha nada di katuna mas cu ta traha tela di desperdicio, recicla, etc. Conta nos di bo vision, bo idea y kico Aruva ta. Bon, Aruva a cuminsa 20 aña pasa, ora mi a bay studia moda na prome instante cu un otro rumbo cu mi a bay haci como docente di arte. Mi a drenta den e area di enseñansa y dor cu semper moda tabata mi pasion, mi a wak un oportunidad 20 aña despues pa ora covid a dal pa e ora bay bek Hulanda studia sostenibilidad y moda y crea un producto cu por yuda Aruba enrikesé su su beyesa i yuda konsientisá lokalnan i bishitantenan riba lokual ta e lokual ta hasi Aruba spesial, kiko ta kono ku nos tin ku kuida. Dus p'esei e meta di Aruba ta tambe pa protehá i preservá nos naturalesa i nos herensia kultural. Ke men e loke bo a bai dus bo nos kono bo ta un bo ta un persona ku tin ku ta bin di un famia artístiko tambe, papa Judy Stan Kiperi i bailarina Wilma Kiperi. I awor aki bo a sinti un pasion bo tene den bo DNA i ba un pasion pa bin ku algo úniko pa Aruba ku ta konektá ku moda, arte Pero sostenibilidad den ki forma? Sí, e pregunta semper ta promé kiko ta sostenibilidad. Hopi hende ta usa e tema ei sin di berdad komprondé kie ke men. Nos kier sigurá ku Aruba ku tur kos ku nos hasi den e produkshon di nos produktonan komo e produktonan ku nos usa Tin sertifikashon responsabel di kreashon responsabel i ku e materialnan ta algu ku no ta daña nos naturalesa, ku no ta kousa daño. Dus bo por wak tambe tin biaha bo tin ku ya awendia bo ta haña bo ta mi mes ta haña mi tin biaha ta diskutí ku mi manufacturersnan paso bo kier hasi algo ku ta dura pero a la ves ami ta probando di krea algo ku por ta biodegradable despues pero ainda teknologia tin biaha no ta asina leu ku e produktonan e materialnan ku bo tin ku usa por ehèmpel nos t-shirtnan ta di katuna orgániko pero e bòrdá e embroidery designsnan ku nos tin Mester wòrdu hasí di polyester thread. Ku ta bin di petroleo. Ku ta bin di petroleo. Anto pasobra esunnan di katuna ta kibra. Dus lokual mi ta purbando awor aki ta buskando hilonan i danki Dios awor aki nos a haña un un produktor ku tin hilonan. Bo tin ku hasi research, bo tin ku hasi investigashon. Masha hopi investigashon mes i awor aki mi ta hañando mi manufacturer ta bai importá e hilonan ku ta bin di Polyester reciclá. Dus bo ta purba den tal manera pa move conciencia y cu tempo y bo tin cu duna hende tempo tambe pa desaroya esey. Y tanten cu bo ta concientisa bo clientenan, mi ta concientisa publico eigenlijk kico ta e escogencianan cu bo ta haci. Y bo haci nan conciente, nos ta yega na e meta principal pa crea algo cu por bai ku tempu i ta i ta desaparesé den tempu sin kousa un daño sin pa bo tin ménos waste. Ku ta algu ku ta hopi importante pa nos kinan na Aruba tambe komo isla chikito. Sigur ke ta sirkular. Kiko bo a kuminsá diseñá i traha kaba? Wèl, mi a lansa novèmber binti 25, dus mi no tin ni un aña ainda. Mi a skohe pa enfoká riba kultura i naturalesa komo e dos metanan di enfoke prinsipal. Te awor aki nos a saka elementonan fo'i di Lamá, shelu i tera i tambe fo'i di nos kultura. Por ehèmpel, kuminda, tradishonnan ku ta forma parti di kultura i tambe elementonan di industria, elementonan, por ehèmpel e t-shirt ku mi tin kinan awe ku mi a trese pa Aldrich wak ta kuater sombré. Mi a hasi un investigashon di vestuario den historia di Aruba i e desaroyo di e sombré. na Aruba. Haciendo uso di literatura existente. Hopi Masha bunita. poco di nos ta habri buki awendia ainda, dus esei caba tabata algo hopi time consuming pa haci. Y ta hopi interesante cuanto informacion tin efonan. Anto yora mi tin cu haci un seleccion, kico mi ta bay usa y cora cu ta costa un comienzo. Anto di einan mi a haci un seleccion pa cuater sombré Den diferente epoca di tempo di Aruba, foi di e prome sombré di di yerba di riet te na e pechi. Anto e tema, treciendo literatura aden, treciendo nos herencia cultural aden, con nos ta papia, kico ta e e lemanan cu nos ta usa. Y esun aki, e t-shirt aki, yama Shon di Hende, cu ta simbolico pa. E shownan ta ta bisti sombré i ta hende representabel, pero ta bai mas ku djis vestuario, ta bo karakter. Ki sort di hende bo ta, ki ta bo eskohensianan ku bo ta hasiendo awe pa e futuro generashonnan. I si, e yama shon ku ta hende hòmber, pero hende muhé tambe por bistié. Ya, ya. Pa nos oyentenan tin un idea, e t-shirt ta krèm, esei ta su koló. Korekto. Anto e embroidery, e kosí di e arte Riba e shirt ta oro, oro bruin, no? Ta manera un bruin oro, preto y e sombré ei ta, bo por bisa mes color que su man ariba, pero un tiki mas bruin cora y bo tin un pechi cu ta shinishi y e ta bay na e banda rechts di e shirt, no? Correcto, Y e sí. t-shirt ki ta traha di katuna orgánico. Sí, e ta un cotton organic blend, natural Ta cotton. fresco, ora bo bisa un shirt asina, Masha pasobra t-shirt fresco di mes. polyester ta mas calor, no? Sigur cu sí, nos a pa, nos a para 18 di maart op Museo Archeologico den Solo y e tabata ok. Nos a maneha. Pero tambe por splica un tiki di escogencia di e colornan tambe. Aruba ta para pa, na prome lugar, proteccion di naturalesa. Dus mi a skohe pa mantené e kolónan natural. I mi ta kuminsá un proyekto ku futuro den mente, dus mas despues lo mi desvelá mas di esaki. Ja. Pero e kolónan ta bai di kolónan di solo, koló di tera, e tera kòrá pa e bèrdè i vários tinto di e kolónan ei. Pasobra esakinan bo por usa despues tambe ora bo ta bai kambia kolónan di di e material di e e vestuarionan ku nos ta nos ta usa. Mi a skohe pa kuminsá ku t-shirtnan beige solamente ku ta den un koló natural. Nan no a wòrdu blekiá blanko pa eliminá uso di supstansianan tóksiko. I bo por wak ainda sierto detayesnan den e den e fábrika, den e material. I mas despues miéntras mi ta buskando pa haña e tela korekto, e material korekto i e manufakturador korekto, lo nos sigui desaroyá otro produktonan tambe den e área aki. Awor mi ta wak ku bo a bin manera ku un tas, pero e ta parse un beibel, e ta e ta diki, e ta pero e ta parse un buki. Anto kiko tin aden i kiko yama esaki? Esei ta un bunita interpretashon, esei mi no a tende ainda. E idea ta pa nos no tin sakonan di plastic, ku a wòrdu eliminá for Aruba pa lei kaba algun aña atras i nos ke krea un tur kos di nos produkto ku hende por resiklá òf upcycle òf recycle manera ta yama i mi a skohe pa design un kaha den forma di un buki e kaha ta di palo anto E ta den forma di un buki paso e e prenda ta ta bisa ta konta un storia. E ta di palo bera? E ta di palo Ma traha. disidí di gar'é tene aki. Sí, e ta di palo traha lokalmente na Aruba. Y mi ta Wow, e ta hopi bunita. agradecido E ta pa hopi fini traha. Si, sigur cu si. Pa e e respuesta cu mi haya di tur hende, e reaccionnan riba esaki. Bo por usa e caha despues pa como regalo, pa duna hende algo, pa warda bo cosnan aden, como un time capsule, etcetera. Anto bo por colecta nan tambe. Anto e t-shirt ta bin den dje? Si, tin dos forma, bo por cumpra e caha apart of bo ta haña di regalo di nos una bes cu bo cumpra dos t-shirt. Tin ora nos ta lora esakinan, anto nos ta display den e caha den un manera representabel. Y normalmente e t-shirt ta bin den un, si bo no kier e caha ta bin den un sakito di catuna cu nos logo riba dje. Ku tambe bo por usa e saku despues pa wara bo mena aden of anything, lipstick. E tur ta e tur ta bo diseñonan, tur esaki loke i i kiko bo planta fuera di solamente e t-shirt aki? Mi ta mira ku bo mes tin un t-shirt ku un otro diseño. Si, sigur ku si. Mi a saka djes dos diseño te awor aki, desde november. Nos tin, ainda mi ta formando e e kompania den kon mi ta saka kada un diseño. Mi tin normalmente kada luna nos ta saka un design. I banda di esei nos tin un limited edition, manera un special edition ku nos ta saka. Por ehèmpel, pa dia di mama nos ta saka e buket di flor. Ku e ta esun akinan ku tin un investigashon hasi riba nos naturalesa lokal, no simplemente endémiko, pero lokal, ku ta e Trinitaria, e Kibrahacha i e Flamboyant. Esaki mi a saka potrèt di nan, bai hike den mondi, despues pinta nan, design nan, despues laga digitalisá nan, anto despues nos ta laga bòrda nan. Kua flornan ta ripití nan? E Trinitaria, biña. E kibrahacha gel i e flamboyan kòrá. Ya. Hopi bunita mes. Esaki ta pa Dia di Mama? Esaki ta ta rònt di e tema di Dia di Mama, pero ainda ta disponibel. E entusiasmo i reakshonnan ta asina positivo. Ku e promé instansia kada diseño ta supos ta limited edition, ke men despues nos ta sera e design. Ah, si? Pero dor ku nos a kabi kuminsá i Manera mi di, mester duna tempo pa hende catch up. Awor aki e ta, e ta bayendo basta bon, mi tin ku bisa. Bo ta preparando Mi ta diseño hasi pa disponibel. Bo ta preparando diseño pa di tata? P'esei nos a saka esun Un dishon di sorpresa. hende. Ah, sí, esun dishon Sí. di hende. Ah, ok. Sí, Mi sí. ta contento que, ah, esaki ke men pa di tata e ta ideal. E ta, sí, Ja, ok. korektamente, Nos sí. tawa, nos tawa ni un garetia, Sí. ni un chapi riba e t-shirt. No, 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 no. No, e ta bai, manera mi bisa, e nos ta enfoká riba e karakter, no riba e trabou. Ok, ok, hopi bon. Sí. No, e ta, e ta un, e ta un Sí. bunita comienzo, Lara, y mi ke felicita bo di, di esaki. Mi ta imagina mi Danki. si nos bishitantenan a haya sa di e liña aki, pasobra awor aki ta ayer mi tabata papia cu turismo ta buscando e experiencianan unico, exotico, cu ta Correcto. learning, hende ke siña y pica di, por ehempel, Jamaica y den Caribe awo, e demanda pa turistanan ke sinta come y purba e pica di e pais. Sí, Nan ta yama nan correcto. hotting the plate. Anto nan ta bai un dinner, anto nan ta bisa, hey, mi ke purba e pica di e pais aki, con e ta? Anto mi ta supone Aruba tambe tin su Aruba picanan tin pica varios. masha dushi mes. Sí, tremendo. Awel, imagina bo ora nan conoce Aruba, cu nan ta custumbra y cumpra hopi t-shirt, ban pone nan cualkier shirt, pero aki nan por ta cumpra algo unico. Korekto. Ba presente kaba den sektor turístiko? Mi ta preparando pa esei aktualmente. Anto ta hopi importante pa mi pa trese e produkto na turista. Pasobra mi ta wak Aruba komo un vehíkulo pa eduká. I mirando ku Aruba tin masha hopi turismo mes i e retonan ku nos tin aktualmente ta super importante pa informá nos i eduká nos lokalnan tantu komo invitadonan Kiko ta e elementonan spesial di Aruba i pakiko nos tin ku protehá nan? Pa nan tambe por bin bèk anto sigui gosa i kita e maneranan pa hasi esaki responsablemente. Dus e informashonnan aki nan lo risibí yori riba nos wèpsait aruvaatelier punto com. Nan por hañ'é via nos social media i despues nan ta bai hañ'é. Mi ta prefeniendo pa usa labels ora bo kumpra paña hopi bia bo ta haña tur sort di tags na dje. Dus esei mi ta pensando kon awor aki lo mi bai trese informashon ei dilanti, dus por ta den e packaging nan lo por haña esaki. Kada un t-shirt tin un QR code he print riba e label paden. Anto e QR code ei bo por scan e ta manda bo na e website unda bo ta haña tur informashon. pa prevení usa hopi labels. Okay. I ja, pa trese produkto na na turismo mi ta hayando sosten di nos instansianan liá na esei. I te awor aki mi tin ku bisa ku mi a haña algun orders pa Europa, pa Merka, dus e ta bayendo den Mi ta direkshon ei. imaginá mi aki na Aruba kaminda e mas di dos miyon bishitante ta bin pa aña ku den e sektornan kaminda turistanan ta hasi kompras mester tin un Aruba Store. Den Sela ta hopi futuro, great. ya imaginá Bo sa bo. tende? Un Aruba Store kaminda bo tin full e liña. Bo Sí, sa esei sela ta ta great. sí, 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 mi tin ta ku bisa kere. ku mi haña petishon di e direkshon ei tambe. Anto mi ta open pa si tin hende ku hasi proposishon pa wak den ki direkshon nos por bai atrobe den un forma ku rekerimentonan sostenibel. Anto esei ta e e por ta manera un restrikshon pa mi mes, pa mi pa mi kompania, pero tambe e ta un e ta un asset pa E instancianan, e hotelnan cu ta scoge pa tin esaki den nan. Algo unico cu bo ta promove Aruba. Sí, e ta mustra concientisacion di un pueblo tambe. E ta mustra concientisacion di di industria, sector priva, pero tambe publico, di gobierno, ora bo ta sostene creacionnan asina, cual ta algo cu personalmente mi mes a haci. Mirando e famia di unda mi ta bin, e sosten enorme ku mi haña di nan pa realisá esaki. I di chikito kaba semper mi tabatin mi nature club i mi tabata skibi den korant over di naturalesa i konosí kaba komo un medio ambientalista. Promé ku social media. Awor bo a kombiné den moda. Awor mi a kombiné den moda, korekto. Moda sostenibel, Sí, tremendo. usa moda komo algo pa trese e informashon i e pashon ei i i lokual nos tur ta stima Aruba Ja. na mundu. Nos ta tuma un break aki rato nos ta bek. Preguntanan di komunidat por drenta na 594 2400. Lara Kiperi ta lansa Aruba. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. I e special ku Smith and Dorlas ta perkurá pa prepará pa bo ku hopi amor. Pa nos klientenan ku ta preferá te 100% orgániko i liber di kafeina, tin seis tipo ku bo mester bin purba. I pa e paladar diferente, e Bombay Chai, un te eksótiko, un meskla di cinnamon, ginger, nutmeg i black tea. I pa nos hubentut, aparte di e karamèl i e moka frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den kòfi friu Na Smith and Dorlas, bin disfrutá di nos espasio ideal pa fiesta òf pa reuní ku amigonan. Nos ta habrí tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi i djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reservá na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Kla pa sali, kla pa shop, ku mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Kiko? Awe mi t'ei sali, mi t'ei shop, mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Florin Card Cashback. Unda ku mi bai, nan ta bisa Johnny a ta bo bek. Ta bo bek. Semper ku un smile, paso mi ta haya plaka bek. Haya plaka bek. Awe mi t'ei sali, mi t'ei shop, mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra haya plaka bek. Florin Card Cashback. Kada bes mas di bo konosí, kolega i bisiñanan ta skohe pa traha ku ID Realty Group pasobra nan ta un ekipo di profeshonalnan lokal ku konosé Aruba hopi bon, su bario i su hendenan. P'esei nan por brinda bo mayor konosementu i lealtat den kada paso pa kumpra, bende òf invertí ku konfiansa. Pasobra real estate ta mas ku propiedat, ta piesanan di nos komunidat. Bishitá nan website www.id297.com òf yama nan na 290 24 47. Tambe bo por sigui ID Realty Group riba social media Pa bo haya sa di nan siguiente anochi informativo Real Estate den Bario. ID Realty Group, konosementu lokal, konfiansa real. pan Set bo berdura meinta trempan Bin bek anochi pa dal un pizza Promi mi bai dos cookie pa hiba Awo gina Subway Fresh every day I eating with Subway Bin Subway Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Mi tambe ta sin trabou, mi tin tur mi papelnan y mi kier traha. Ami ta buscando hende, mi tin oportunidad pa trabou. No pensa mas. Sea bo ta buscando un trabou of bo ta ofrece oportunidadnan pa trabou, bishita careerportalaruba.com. Aki compania y institucionnan cu mester di trahadó por ofresé nan vakaturanan ku deskripshon di kualifikashon. Tur persona ku ta buskando trabou por bishitá careerportalaruba dòt kòm pa rondia e empleo ku nan ta sinti nan mes kualifiká p'e. I mester paga? Nò, tur servisio ta kompletamente grátis. Bishitá awe mes Career Portal Aruba i konektá ku bo futuro. Continuando cu nos entrevista di dia awe cu talentoso diseñadora y Kon mi tin ku yama bo, Lara? Diseñadora, Lara. modista o Lara? Ok, Lara. Lara Kiperi hunto ku nos awe un kantidat di pregunta ta drenta. Nos ta bai pe promé. Ba inspirá un kabaye, mi ta kere ta un kabayero esaki ta bisa, Aldrich bon dia. E juffrouw Lara aki, wow, el a inspirá mi pa kambia mi bus pa un bus eléktriko. Wow, amazing. Esaki ta un kabayero ku ta Tremendo. ku te tin su tourbusnan ke men mi ta kere e ta bai kambia su tourbus pa bus eléktriko pasobra bèrdat un turista ta bisa si e ke subi den un bus eléktriko ku ta mas limpi, Tremendo. sostenibel, masha bon mes. Tremendo. Otro pregunta di parti oyente, bon dia, skucha aki, kon por kumpra òf bestèl e t-shirtnan aki? Nos tin un online store aktualmente. E website ta www.aruvaatelier, dus A-T-E-L-I-E-R, dot com, aruvaatelier dot com. I tambe por kontakt nos via nos social media, ku ta Instagram, at aruvaatelier, via Facebook, tambe mesun kos, at aruvaatelier. I ora bo bai riba e website, e ta manda bo un link ku bo por kontakt nos via nos WhatsApp, òf bo por djis manda mi un mensahe direktamente. Via nos WhatsApp na 569 5819. Ok. Otro pregunta. Cuanto tempo a dura bo pa haci e diseñonan aki? Cada diseño ta tuma mi por lo menos cuater siman di trabou. Semper tin inspiracion ta dal, manera nan ta bisa cu mi por crea un den por ta un siman di tempo pa un ocasion special. Por ehempel esun di Dia di Tera na april mi a saca den un par di dia cu ayudo di empresarionan local cu por fast track esaki, pero mas tanto cada design ta tuma mi at least un luna pa mi haci investigacion, crea e dibuhonan y despues digitalis'e y pa despues e wordo manufactura. Mi ke traha cu empresarionan local mas tanto posibel, dus mi tin cu duna danki tambe na esunnan cu sostene mi te awo. Mi sa si mi por bisa nan na radio. Laat mi pensa un rato. No, no, ta, no, ta claro, Pero claro nan, ku sí, nan claro ta, ku sí. Mi ta hopi uh, open y transparent ken nos ta usa. Esei ta un desaroyo tambe den mundo di moda ku por medio ta hopi secretive. Nos no ta bisa ku ken nos ta traha y esnan ku ta interesá por kontakt mi libremente y mi ta dirigí nan pasobra sosten ku mi a haña te awo di kreashon di e t-shirt te na e packaging y nos website ta Tur ta tremendo. fábrikanan lokal. Aha, Ok, correcto. kompanianan Sí, mi ke lokal. traha ku lokalnan mas hopi posibel i lokual nan no tin na Aruba, nan ta importá i e importashon ei tambe mester ta sertifiká for di un source responsabel. Ok. Otro pregunta. Aldrich bon dia. Lara bon dia. Kultura i edukashon Dia. ta bin hopi dilanti. Kiko ta e importansia pa e mensahe di konsientisashon aki via, por ehèmpel, enseñansa? Um, Esaki ta algo hopi cerca di mi curason como docente. Mi a crece como artista y como yu di dos docente, dus mi a wak e impacto cu esaki tin cu mayornan cu a dedica nan bida na desaroyo di educacion di arte pa pais Aruba na prome lugar y e tin un impacto sostenibel to the core. Dus su esencia ta cu una bes cu un hende comprende pakico nan por implementa esey, nan por pensa critico pa nan mes na cada decision cu nan haci. Y mi ta wak e exito na momento cu mi ta presenta e motibonan pakico mi ta haci cierto escogencianan sostenibel y esaki ta mane e oyente awor esaki ta pone hende pensa den ki manera nan por ahusta y cambia nan bida. Esey no ta bisa cu nos tin cu bay den extremo, pasobra ta casi imposibel awendia, pero tin posibilidad y tin solucion ora Haci lo bo pensa maximo. critico. Si, si, of lo minimo tambe, algo, un impacto chikito. Cuminsa paso paso. Correcto. Y enseñansa riba un nivel nacional ta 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 esencial pa e futuro generacionnan. Si nos ta djis copy paste tur cos di afo, Nos ta pèrdè nos nos don di mas grandi komo hende humano pa bo pensa kreativo. No ta pa bo ta un Picasso, pa bo ta un artista, pero e ta pa bo por pensa krítiko, problem solving, manera nan ta yam'é, anto bo por usa esei den tur área di bo bida. Tremendo. Otro pregunta i komentario, Bon dia, mi ta hopi interesá pa por promote esaki den mi bus tambe, e persona, pa toures, pa turistanan ku ta bin Aruba pa bishitá i bai un tour. Lo ta great pa mi por kuminsá ofresé esaki pa mi guestnan di cruise ships. Djis pa bo ta bo tin un idea. Dus Amazing. Danki. tin interes pa kosnan úniko di Aruba. Danki. Sí, e sosten te awor aki di e di e sektor tambe ta ta tremendo. Mi tin ku bisa ku Mi ta open pa kolaborashonnan i mi tin e pasenshi pa komuniká ku hende tambe over di ki solushonnan den nan negoshi tambe ta posibel pa nan implementá. I mi ta kritiko tambe ku ken nos ta traha paso ta importante pa bo por para pa algu tambe i esnan ku ta sostené e vishon pa Aruba ta mas saludabel pa Tur hende bibando kinan ta ta tin nos support. Bon dia Aldrich, kon nos por promove e idea aki den skol básiko aki na Aruba? Esaki ta un maestro di skol ta puntra. Wow, great. Ku un curriculum ku ta aktual, ku ta lokal i ku ta pensa global. Esei ke men ku ta importante pa Usa ehèmpelnan den bida diario di e muchanan òf di e studiantenan, mi no sa ki edat esakinan tin, pero ku Pa bo ta stimulá usa, kreatividat. sí, bo ta usa arte komo dosente di arte ta un medium, siensia a mustra tur e benefisionan ku tin pa esaki. Nan por kontakta mi pa mi por duna algun ehèmpelnan libremente. Ainda mi ta freelance komo dosente di arte na banda tambe, ta den mi sanger. Pa usa ehèmpelnan aktual ku tin, tópikonan aktual ku tin. Bo sa muchanan ta hopi resiliente, nan ta hopi kreativo, nan ta genionan eigenlijk promé ku e sistema edukativo Kambia nan. Kambia nan. Anto ta posibel pa pa hasi uso di esei i pa implementá i inkluí ful e famia derbei. Un ehèmpel, ora mi tabata duna lès na ipa, mi tabata hasi mi lèsnan ku mi studiantenan ku ta di diferente edat, hende grandi ku yu. I tabata tremendo ora mi ta tende despues, Juffrouw, mi a bai hasi esaki ku mi famia, nos a bai kore rònt, nos a wak, nos a opservá, pa kuminsá ku opservashon, kiko tin rònt di nos, kiko ta e propagandanan ku nos ta wak, ki ta impaktá nos, nos mente, nos mentalidat diariamente, i despues kon por usa produktonan ku tin na kas kaba sin bai kumpra kos pa krea algu i nos a nos Nos a tin un tremendo weekend. Yeah. I ainda mi ta us'é den mi lesnan ku mi futuro studiantenan tambe. Asina mi por wak long term tin un impakto. Kua ta e otro produktonan ku bo tin planeá pa bai krea? Sí, aktualmente Aruba a kuminsá ku e t-shirtsnan i nos a saka promé biaha rònt e dia di mama un tas ku tambe tin e mesun bòrdá. Full e design ta minimalistic, dus e ta hopi simpel. E ta e meta di esei ta pa enfoká riba e tema, riba e diseño, riba tur otro kos. I nos ta biba riba un isla, dus pa mi ta importante pa lokual hende por kumpra, nan por bisti akinan na Aruba mes, pero tambe pa nos lokalnan bibando afó, studiando afó. Y e bishitantenan cu tin por usa e productonan na nan pais tambe. Dus lo tin un variacion di producto, tur crea localmente na Aruba y internacionalmente, cu Dios kier e compania por crece asina grandi, cu nos por trece e beneficio ey pa pais Aruba. Ok. Well, Lara, mi ke desea bo hopi succes, mantan mantene nos na altura di bo Sigur cu productonan si. y un biaha mas menciona e website pa oyentenan por sa y pa nan tuma contacto pa nan por cumpra nan regalonan special di Aruva. Danki, Aldrich. Nos website ta aruvaatelier.com, www.aruva, A-R-U-V-A, atelier, A-T-E-L-I-E-R, dot com. So atelier na Frances ku men e location unda bo ta crea. Anto e motibo p'esei ta ku Aruba lo ta un un centro di creacion, no di moda so, pero tambe di proyectonan sostenibel creativo den futuro. Nos ke desea bo hopi éxito, Lara, y nos ta keda pendiente. Tur cos bon. Masha danki, Aldrich. Tabata Lara Kiperi hunto cu nos awe presentando su compania y diseño y productonan Aruba.